ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh le. Laꞈ sheh htaˇ leh chiˇ mvuh kaꞈ hpehꞈ le, laꞈ sheh chiˇ leh chiˇ mvuh kaꞈ hpehꞈ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh teˇ geh chiˇ mvuh. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma shaˍ hpaˍ laˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ uˉ peunˍ chehˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ leh a shaꞈ hk'a peu-eˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. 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 Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˆyaˍ. Teˇ pawˆ chiˇ mvuh. Haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ lehˬ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ laˇ leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw maˇ g'a loˍ maˇ g'a shiˍ, awˬ hk'oˆ kaꞈ co teꞈ hk'a tuˬ g'a tuˬ yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ te ve htaꞈ yawˇ piˇ laˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ bon yawˇ ceˇ saiˍ peuˬ, yawˇ veuꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiˉ, yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Teˇ geh chiˇ mvuh. Haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˆyaˍ. Teˇ geh chiˇ mvuh. Haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˆyaˍ. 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 Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˆyaˍ. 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 Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh le. Yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh. Laꞈ sheh htaˇ leh le, laꞈ sheh chiˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Liꞈ hpu htaꞈ taˆ leh chiˇ mvuh loˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la chehˇ ve G'uiˬsha, yawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh-a le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha le. Nyi haꞈ shaˉ la chehˇ ve G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a. Teˇ nyi le mvuhˇ nyi g'euˆ hawˉ lo haꞈ shaˉ la chehˇ ve awˬ bon, g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve G'uiˬsha, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, teˇ g'aˇ le le htawˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha, teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ paˇ lo shehˉ yuˬ laˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la htawˇ yaꞈ piˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh gaˬ la tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, suh ve a g'uiˬ ha hawˇ ve hk'aˬ hk'e htawˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ yanˇ le le htawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ chehˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha, teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ paˇ lo shehˉ yuˬ laˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha. Teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ k'a leh chiˇ mvuh-a leh, teˇ hpaˍ-oˬ, hkawˇ htaꞈ nyi leh, nyi g'euˆ hawˉ lo haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ bon, g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve G'uiˬsha, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, teˇ g'aˇ le le htawˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha, teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ paˇ lo shehˉ yuˬ laˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la htawˇ yaꞈ piˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh lehˬ, gaˬ la tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, suh ve a g'uiˬ ha hawˇ g'a hpaꞈ k'ai htawˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ yanˇ le le htawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ chehˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha, teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ paˇ lo shehˉ yuˬ laˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha, teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ paˇ lo shehˉ yuˬ laˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ le le, caˇ tuˬ awˬ pon laˇ maˇ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le k'o k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi sheˍ ceˇ. Ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ maˇ g'a muiˬ maˇ g'a caˬ tcuhˉ yehˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ va le. G'uiˬsha k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn caˇ ce. Nawˬ hui oˇ hk'e te ve k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh le, chiˇ mvuh-a le G'uiˬsha htaꞈ. Nyi ma tawˬ hk'a gaˬ k'ai leh chiˇ mvuh-a leh teˇ geh chiˇ mvuh taˍ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn caˉ chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ meuˇ teˇ ma k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ G'uiˬsha, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, hk'a peu-eˬ htaꞈ oˉ k'oˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a va chehˇ taˍ le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve mehˆ hk'a hpu, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ duˬ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve le. Teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh-a le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve ngaˬ Jawˇmawˇ, awˬ meꞈ G'uiˬsha, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ chiˇ mvuh, awˬ g'euˆ hk'aw yawˇ awˬ meh chiˇ mvuh, yawˇ awˬ meh chiˇ mvuh. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh kuiˬ uiˍ jaˇ, jawˇmawˇ yoˬ, ha pehˉ uiˍ jaˇ jawˇmawˇ, jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Co co yaˇ teꞈ chehˇ. Co co yaˇ teꞈ chehˇ. Awˬ yanˇ hk'aw yawˇ chehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ leh, Yaˇ hpu Awˬ ha hpu yawˇ ehˉ leh laˇ jaˇ shiˍ, yawˇ ehˉ leh laˇ jaˇ shiˍ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh kuiˬ uiˍ jaˇ, jawˇmawˇ yoˬ, ha pehˉ uiˍ jaˇ jawˇmawˇ, jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a shu sheˍ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh kuiˬ uiˍ jaˇ, jawˇmawˇ yoˬ, ha pehˉ uiˍ jaˇ jawˇmawˇ, jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ awˬ meh ngaˬ hui chiˇ mvuh. Yawˇ awˬ meh ngaˬ hui chiˇ mvuh. Uiˍ ve jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve, daꞈ ve G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ awˬ meh ngaˬ hui chiˇ mvuh. Yawˇ awˬ meh ngaˬ hui chiˇ mvuh. Uiˍ ve jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve, daꞈ ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh kuiˬ uiˍ jaˇ, jawˇmawˇ yoˬ, ha pehˉ uiˍ jaˇ jawˇmawˇ, jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a sheˍ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh kuiˬ uiˍ jaˇ, Chi teˇ shiˉ htawˇ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'e, teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ k'awꞈ taˍ te k'ai yoˬ le. Chi teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ htaˇ, shiˍ piˇ kanˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ A le a le, gawˬ daꞈ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ piˇ laˇ ve pa taw, haw k'oˆ kaꞈ, awˬ hk'aw k'awꞈ chehˇ k'o le awˬ htaꞈ gawˬ kaꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ haw ve law. G'uiˬsha bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ te chi teˇ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ g'a ve pa taw le. Hk'e k'o laˬ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shaˉ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ ta ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la law k'o hk'a leh, a bon lawˬ kuiˬ awˬ te chi teˇ ti oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peuˬ pui bon lawˬ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ aˉ liˇ daꞈ mehˆ k'o miˬ ehˉ kaꞈ k'oˆ le yoˬ. Aˉ liˇ daꞈ mehˆ k'o miˬ ehˉ kaꞈ k'oˆ, chi g'uˇ suhˍ teh ve daꞈ jaˇ ve suhˉ ve chi kaꞈ yawˇ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ hpu taˇ yawˇ taˇ laˇ taˍ ve le. Yawˇ 55 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ laˇ taˍ ve le. 55 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaꞈ yaˇ paˍ na luˉ shiˍ ve awˬ hawehˍ le, Ben, น้องเบน 12 hk'awꞈ biˇ ve, yawˇ ve awˬ hawehˍ น้องเบน kaꞈ 12 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh hpu taˇ taˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, aˉ liˇ daꞈ miˬ ehˉ leh awˬ hk'e leh, aˉ liˇ daꞈ mehˆ k'o miˬ ehˉ chaw teˇ g'aˇ tiˉ mehˍ le nyiˇ g'aˇ taˇ dawˇ leh awˬ hk'e leh, น้องเบน awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ ce. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui a teˇ hkui awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve leh awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ nyi ma cawˬ ve chaw law k'o hk'e leh a g'a ga daꞈ hpehꞈ aw le. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ te laˬ ve maw peuˬ ve pa taw leh, jeꞈ kaꞈ k'awꞈ nehˬ laˇ ve pa taw leh, oˇ paˇ awˬ htaꞈ paˇ tawˆ e ve g'uiˬ hk'aˇ kehˉ nehˬ sheˍ ve k'o, chaw hk'aw ve iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ ce le chi pa taw leh iˉ kaˆ teu ve. Hk'e k'o hk'e leh mvuhˇ yeˬ yaˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh iˉ kaˆ teu a ve oˇ tawˆ e maˇ gaˬ ve pa taw leh awˬ peꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o hk'e leh chi ve mehˆ tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ chi te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui oˇ ve ceuˇ caˬ ka tiꞈ hpu taˇ le, ceuˇ caˬ ka tiꞈ hpu taˇ te ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha beuˆ laˇ ve awˬ ceuˬ chi caˉ daꞈ leh daꞈ la tcuh gaˇ ve nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ ve oˇ hk'e le maˇ mawˬ gaˇ ve law k'o hk'e leh le, nyi ma cawˬ law k'o, awˬ vuiˬ cawˬ law k'o, taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ka tiꞈ hpu taˇ chi ve teˇ hkui laꞈ tcuh laꞈ haˉ, chi ve teˇ pawˆ laꞈ tcuh laꞈ haˉ, nawˬ taˇ maˇ g'a sheˍ kaꞈ awˬ meh ca kuiˬ a laˇ leh awˬ meuˇ meuˇ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Hk'e k'o hk'e leh g'a ve chi teˇ pawˆ ka tiꞈ hpu taˇ te ve chi iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ te tuˬ awˬ pon le, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ gu tuˬ awˬ pon ka tiꞈ hpu taˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui sha g'uˇ bon lawˬ hpehˇ peuˬ taˉ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ gaˬ k'o, daˇ daˇ le, ngaˬ hui daˇ daˇ yehˬ suhˉ taˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo nuˇ awˬ nuˇ awˬ oˇ ve paˍ meuꞈ pawˆ le, daˇ daˇ yehˬ suhˉ taˆ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le haꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ ce. 4 naˍ riˍ htaˇ le, hk'e k'o hk'e leh bon lawˬ hpehˇ 4 naˍ riˍ htaˇ k'o nuˇ awˬ daˇ daˇ yawˇ yehˬ suhˉ vuiˬ a kuiˬ lo yehˬ suhˉ taˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le haꞈ shiˍ laˇ kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ leh, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 131 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui shaw moˍ lonˉ teˇ geh to huˉ laˇ sheˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 15, ka naˆ ehˉ 8. Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ hpeh yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui chaw moˍ lonˉ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430 htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ le. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jeˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve Hpu cawˇ liˇ sawˉ le. Teˇ geh nyi ma gawˬ leh taˍ leh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ caˍ laˇ taw shaˉ laˇ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A suhˆ chi teˇ shiˉ taˍ leh yaꞈ nyi teˇ shiˉ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la leh, nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a na tuˬ maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ g'a k'a chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ la gaˬ la taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a lawˉ peuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma meh ve k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ g'a k'ai chiˇ mvuh tuˬ awˬ pa k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meunˍ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ maˇ g'a gaˬ la ve ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve zuhꞈ pui k'aw ceh g'a zuhꞈ chehˇ ve, laˬ gaˇ jaˇ htawˇ kaꞈ laˬ maˇ gaˬ ve laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ piˇ ka piˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a caˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw kaꞈ, awˬ yanˇ awˬ duˬ geh hk'a dehꞈ chehˇ g'a leh ha lehˬ ha k'a hk'a dehꞈ chehˇ puiˉ hpeuꞈ hk'a chehˇ g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ te taˍ htawˇ, shu miˬ lo kanˉ teˇ hkui teˇ yanˇ g'a ca te pa taw, laiˉ miˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ moˍ yaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ chawˇ aˉ liˇ daꞈ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ leh, kanˉ g'a ca te ve, yehˬ g'a ca chehˇ ve htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˉ leh caˉ daꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ paw ve 55 hk'awꞈ piˇ ve dawˇ nawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ paw la keuˉ la ve teˇ nyi taˍ leh 55 hk'awꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ haꞈ shaˉ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ a kaˉ teˇ hk'awꞈ nawˬ paˇ neˇ la ve awˬ bon g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, caˉ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ, k'ai k'ai laˬ laˬ te kuiˬ teˇ kaˬ le le htaꞈ yawˇ ve yehˬ k'a hk'oˆ kaꞈ bon maˇ chaweh pa daꞈ piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ ha paˍ Beˇ meh ve teˇ g'aˇ htawˇ yaꞈ nyi yawˇ 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ la ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ lo maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw chehˇ leh awˬ pa e g'a shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ kawˆ puiˉ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ pa e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ pa e leh awˬ puˍ awˬ pi teˇ g'aˇ le hk'oˆ htaꞈ htawˇ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ bon maˇ g'a lawˬ ve laiˉ miˬ laiˉ kaˬ laiˉ tiꞈ cawˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, maꞈ hpehꞈ ve pa taw g'a hpaw g'a cawˇ toˇ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw puiˉ cheꞈ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, haˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, mvuhˇ yeˬ nehˆ ve, naˬ gawˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve k'o, haˆ haˆ ponˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬ tcuhˉ miˬ g'a lo g'a hpaw chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ chaw ceuˬ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi daꞈ nyi, shinˉ nyi mui nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ g'aw chehˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ maˇ leuˆ leh bon hk'a lawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ Awˬ pa yaˇ-oˬ, yawˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ yaˇ cawˬ ve hk'aw lo haˉ daꞈ la leh, teˇ geh nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ yawˇ dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ve nawˬ ve hpu sheh k'ai leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na paˍ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh yaꞈ k'aw htaꞈ teˇ teˇ g'a yawˇ k'ai puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ mvuhˇ yeˬ g'a chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬ g'a chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ nawˬ nyi haꞈ piˇ shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ geh g'a ga chehˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yonˍ yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh, ceuˇ cawˬ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh nawˬ ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a peuˬ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve yehˬ k'a nyiˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ htaꞈ tawˇ nawˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ htehꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ceuˇ cawˬ chi teˇ maˬ taˍ ve 30 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon yehˬ awˬ ti chi teˇ maˬ htaꞈ vuiˬ g'a taˍ ve htawˇ kaꞈ 24 hk'awꞈ ke gaˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ awˬ bon g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh, chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a puiˉ tuˬ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e uˉ peunˍ laˬ chehˇ ve กรรมการ paˍ htaˇ leh teˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceuˇ cawˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ g'a k'ai tuˬ awˬ bon maˇ chaweh tawˆ la tuˬ, kanˉ te chehˇ ve กรรมการ htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le le, กรรมการ paˍ htaˇ htaꞈ te ceuˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hui hawˍ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chi aꞈ kehˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, meuˇ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'euˆ ba chehˇ ve ceuˇ cawˬ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la ve, bon ca la shiˉ la ve teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a cawˬ ve hk'a shuˍ, shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ hk'a lehˬ ha k'a k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ g'a miˇ la hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lawˬ ve hkawˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ hkawˇ naˆ sheˍ, bon lawˬ hkawˇ naˆ sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ a ciˉ naˆ laˇ sheˍ. A menˬ. Chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, hkawˉ yehˬ awˬ moˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpu teˇ hpaˍ yuˬ leh nawˬ ve k'aw jaw hawˉ lo laˬ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon suhˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh hk'e ngaˬ hui teˇ chi hpu teˇ hpu kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ leh hk'e, teˇ chi hpu teˇ hpu nawˬ htaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ puiˉ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui g'a taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma co ha awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chaw moˍ lonˉ kaꞈ teˇ geh k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve 136 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 136 maˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw leh na tuˬ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 1 te leh, kaˇ naˆ ehˉ 1 te leh 6. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 te leh 6. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawꞈ k'ai. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ, mvuhˇ haw meuˆ baˬ ve vaꞈ hpuiˇ shaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve chaw geh leuˆ tawˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, haiˬ ve chaw hui luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui hk'a peuˬ peuˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lawˬ k'ai ve hk'e le, ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ laˇ sheˍ taˇ k'oˆ jaw mehˍ laˇ le. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve k'o hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ-oˬ ve k'o, chehˇ laˇ-oˆ taˇ k'awꞈ k'oˆ le. Nawˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ chehˇ leh bon lawˬ k'o, teˇ hk'aˇ G'uiˬsha chehˇ-a ve k'o, hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ-a ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ geh chehˇ-a ve. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui bon k'awꞈ lawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ taˇ k'awꞈ k'oˆ yoˬ le. Awˬ liˇ taˇ hpehꞈ piˇ oˇ ve teˇ maˬ le. Cawˇ caˇ leh bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ le. Hk'e k'o hk'e leh kanˉ te laˇ tuˬ ve lawˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ k'oˆ ve kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ, ngaˬ hui geh kanˉ te laˇ, oˇ hk'e le k'oˆ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a le maˇ heˆ law k'o hk'e leh, chehˇ-a ve chi chehˇ laˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ maˇ na g'a ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ maˍ hto maˍ laˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui k'a leh chiˇ mvuh chehˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o, liꞈ hkawˇ k'a ve G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh chehˇ kaꞈ awˬ liˇ cawˬ leh k'a hk'e le ceh hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'a ve oˇ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ na leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve law le, awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ ve law, g'uiˬ law sha law maˇ hawˍ ve law le, g'uiˬ liˇ sha liˇ maˇ hawˍ ve law, liꞈ hpu maˇ cawˇ ve law k'o, ngaˬ hui na g'a laˇ k'o hk'e pa baˬ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi g'aw taˍ peuˬ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ veu laˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˬ. Dawꞈ laˇ htaw laˇ tawˇ yaw laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve, nawˬ maˍ laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve co ha hpawˇ lo loˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a tuˬ, kaˇ shuˍ shaꞈ te shuˍ shaꞈ laˇ chehˇ ve chaꞈ chiˆ ve neˇ kanˇ paˆ kanˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ leh nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ shiˍ k'ai laˇ tuˬ, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 1 te 6 haꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ leh, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ liꞈ hpu chi ve teˇ tawˇ haꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ ca piˇ jaw tuˬ yoˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ bon k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve kaꞈ yaꞈ piˇ heuˆ gaˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chi le. Bon daꞈ ve, bon g'a ve, chi hk'e le ve le. Bon daꞈ ve, bon g'a ve k'oˆ ve, bon daꞈ ve k'oˆ ve chi, suh cawˇ kaꞈ maˇ g'a suh k'o, chi bon daꞈ ve k'oˆ ve mehˍ le. Sho cawˇ kaꞈ maˇ g'a sho ve chi bon daꞈ ve k'oˆ ve, luˬ cawˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ ve chi hk'e leh bon daꞈ ve k'oˆ ve, bon g'a ve k'oˆ ve chi, maˇ dawˇ maˇ gaˇ kaꞈ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ g'a ve oˇ ve chaw bon g'a ve k'oˆ ve. Bon k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ cawˇ leh heuˆ gaˇ ve k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ cawˇ leh heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, bon k'oˆ ve chi htaꞈ g'a ve chaw awˬ tehˬ awˬ na bon k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve chaw chi yaꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Awˬ lawn k'o hk'e leh g'a tuˬ ve awˬ htaiꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw leh, bon k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'a ngaw ngaw kaꞈ maˇ g'a ve le. Hkriꞈ yaˇ htaꞈ htiꞈ leh maꞈ vuiˬ k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ htiꞈ leh maꞈ vuiˬ chehˇ ve peh jaˇ le. Chehˇ chehˇ k'o hk'e leh, loˍ laˇ k'o hk'e leh, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh, ca k'oˆ hk'e le mawˬ k'awꞈ hk'awꞈ, naˍ baꞈ teˇ caweh laˇ tuˬ shiˍ k'o vuiˬ a gaˇ jaˇ k'oˆ ma le. Teˇ pawˆ ceh teˇ vuiˬ a taˇ k'oˆ e, teˇ pawˆ ceh teˇ suhˍ mehˍ laˇ hk'e dawˇ nawˇ a taˍ laˇ. Teˇ pawˆ te k'o nyiˇ pawˆ la, nyiˇ pawˆ te k'o shehˆ pawˆ la ve le. Nga e nga e g'a ve chaw yehˇ ve kaꞈ nga e nga e yehˇ baˬ ve. Hk'e k'awꞈ peuˬ a laˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ ve le. Hk'e nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve, nyiˇ pawˆ a k'awꞈ shehˆ pawˆ k'ai ve hk'e le le. Oˇ hk'e ca k'oˆ hk'e a ca k'oˆ gaˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, htiꞈ leh maꞈ vuiˬ k'oˆ leh maˇ heˆ mehˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ htiꞈ leh maꞈ maˇ vuiˬ cawˇ ve lawˇ hpaˆ maˇ cawˬ cawˇ ve, htiꞈ leh maꞈ vuiˬ ve chaw maꞈ tehꞈ awˬ te ve hk'a shuˍ yoˬ le. Lawˇ hpaˆ uiˍ ve shu ve chaw ma ma heuˆ gaˇ ve, oˇ hk'e le ve naˉ. Teˇ chi mehˆ htiꞈ leh maꞈ vuiˬ hk'e le yoˬ. Nawˬ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ cawˇ gaˇ ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ nawˬ teˇ ha baꞈ vuiˬ ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ nawˬ teˇ hinˉ baꞈ vuiˬ ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ nawˬ nyiˇ hinˉ baꞈ vuiˬ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ pawˆ teˇ chi laˬ maˇ heˆ kaꞈ nyiˇ chi laˬ maˇ heˆ kaꞈ hkawꞈ laˬ maˇ heˆ kaꞈ teˇ ha nyiˇ chi laˬ chi ponˬ laˇ ve, teˇ ha pa awˬ hk'aw g'a ve chaw law k'o le, teˇ ha nyiˇ chi laˬ chi hk'e le g'a gaˇ ve k'o, nawˬ shaˍ ve nawˬ vuiˬ ve chi cawˇ laˇ k'o leh g'a tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ ca tehˆ nyi la k'o, teˇ mehˆ yaꞈ sheˍ, nyiˇ mehˆ yaꞈ sheˍ. A lo awˬ paˇ paˇ e k'ai ve k'o, nawˬ te gaˇ tuˬ ve le, nawˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ, nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˇ caˇ tuˬ ve te la naˉ. Oˇ hk'e k'ai sheˍ pa taw awˬ leh meuˇ g'a tuˬ ve, awˬ bon g'a tuˬ ve hpu chi ma ma ve maˇ htiˉ maˇ htaw nawˬ chi maˇ heˆ keu chi ma ma g'a tuˬ ve chi, oˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ponˬ k'ai ve le. G'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ bon hk'e le le shuˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htiꞈ leh maꞈ ca vuiˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Htiꞈ leh maꞈ taˇ vuiˬ, Hkriꞈ yaˇ htiꞈ leh maꞈ vuiˬ ve maˇ cawˇ mehˍ le. Maꞈ tehꞈ awˬ te ve hk'a shuˍ yoˬ. Lawˇ hpaˆ le oˇ teˇ hk'a chehˇ ve. Hk'e k'o hpu shi haꞈ leh lawˇ hpaˆ k'oˆ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ, haiˬ ve hk'a peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e leh, hpu shi taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ ve hk'e le, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve g'a ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ca kuiˬ ca cawˇ ve ca ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon maˇ g'a e k'o, teˇ pawˆ pawˆ shu vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ lo yuˬ laˇ leh nawˬ aꞈ caˍ laˇ tuˬ dawˇ leh nawˬ aꞈ caˍ laˇ hehˉ dawˇ leh nawˬ yehˬ g'uˇ suhˍ hpaˍ k'ai, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yehˬ nu pawˆ ve teˇ yehˬ piˇ sheˍ ve. Vaꞈ shaˍ g'a caˇ cawˇ ve chaw kehˬ teˇ yehˬ keu sheˍ ve le, nyi ma maˇ g'a caˇ k'o na, g'a cawˇ dawˇ ve awˬ bon maˇ g'a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chi hk'e k'o, awˬ bon k'oˆ ve chaw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le mawˬ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw leh, awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ peuˬ. Awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve law le. G'a gaˇ ve heuˆ gaˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a tuˬ ve, miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, บริษัท kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, nawˬ teˇ ha pa ve hpu chi ma g'a gaˇ ve, g'aˇ hpuˇ chi ma g'a gaˇ law k'o, nawˬ บริษัท teˇ maˬ maꞈ kanˉ g'a te ve k'o, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ kuiˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh nawˬ hpu g'a gaˇ law k'o, chi hk'e g'a te ve, oˇ hk'e g'a te ve k'o, nawˬ mawˇ g'a hawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ nawˬ g'a ca ve, oˇ hk'e le ve le. Ngaˬ hui maˇ g'a te ve k'o, g'a ca ve naˉ. Te g'a k'o hk'e leh peꞈ laˇ ve, te g'a k'o hk'e leh peꞈ laˇ ve, oˇ hk'e le ve awˬ bon k'oˆ ve chi chi hk'e le ve le. Ngaˬ ve mui hk'awˇ chi nawˬ ceh ca yuˬ baˬ teˇ ha peꞈ laˇ, chaw teˇ hk'awˇ laˬ ve le, mui hk'awˇ ceh ca yuˬ baˬ kaꞈ teˇ ha naˉ, nawˬ mui hk'awˇ ve yuˬ baˬ k'o teˇ ha, yaꞈ hk'aˇ nawˬ mui hk'awˇ maˇ yuˬ baˬ k'o teˇ ha maˇ g'a mehˍ. Hk'e k'o hk'e leh maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ bon g'a ve chi awˬ hk'e leh, chi hk'e te g'a k'o, oˇ hk'e te g'a k'o hk'e leh, awˬ bon g'a ve dawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi chiˇ mvuh ve liꞈ, ka naˉ uiˍ ve teˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ka naˉ teˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ awˬ bon g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, chi hk'e te oˇ hk'e te daꞈ ve awˬ ceuˬ te, oˇ hk'e te daꞈ ve awˬ ceuˬ te, k'oˆ leh g'a k'oˆ maˇ heˆ. Taˇ te k'oˆ ve g'a ve k'o le. Taˇ te k'oˆ ve, Awˬ bon naꞈ ve k'o awˬ bon g'a ve k'o, te g'a k'o awˬ bon g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui a hpeuꞈ maw la, taˇ te k'oˆ ve k'o, taˇ te k'oˆ ve awˬ bon g'a ve, te k'oˆ ve a g'a k'oˆ ve, taˇ te k'oˆ ve awˬ bon g'a ve le. Ngaˬ hui a te k'oˆ leh awˬ bon g'a k'oˆ meh, taˇ te k'oˆ laˇ ve awˬ bon g'a. Aˬ htoꞈ ma taˇ te k'oˆ ve awˬ bon g'a ve le? Awˬ bon g'a gaˇ law k'o, choˬ kaˬ lo Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a hpeuꞈ maw laˇ ve chi awˬ hk'e leh, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na ve, taˇ na k'oˆ ve. Yaꞈ chi htaˇ k'oˆ hk'e le ve, na k'oˆ k'o hk'aw lo awˬ bon g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw taˇ na k'oˆ ve, taˇ na k'oˆ k'o awˬ bon g'a ve k'o, hk'a na nyi caꞈ hk'eu teˇ maˬ htaꞈ yawˇ keu kuiˬ keu cawˇ ve awˬ sheh oˇ teˇ maˬ keu cawˇ laˇ k'o hk'e leh, caꞈ hk'eu ve chaw hk'a dehꞈ yeˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, caꞈ hk'eu ve teˇ maˬ yawˇ keu kuiˬ keu cawˇ ve awˬ sheh teˇ maˬ chi awˬ maˇ heˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ ca keu law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e te kaꞈ caꞈ hk'eu ve chaw yehˇ maˇ g'a ve le. Hk'awꞈ tawˆ le, mvuhˇ hteˇ miˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ le naˍ, naˍ manˇ ca keu la ve, naˍ manˇ paˉ maˬ naˍ manˇ ca g'awˬ keu la ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh keu hpiˇ la ceh k'oˆ ma. Oˇ ve BC keu kuiˬ DC keu g'aˇ ve le. Maˇ dawˇ nawˇ ve naˉ oˇ kaˬ lo nyi aꞈ shaˉ paˍ oˇ ve chi awˬ viˉ bawˬ te hk'aˬ hk'e ca k'ai piˇ naˍ manˇ ceh le. BC keu kuiˬ awˬ hk'e leh DC ca keu g'aˇ la ceh k'o naˍ manˇ. Chi pa taw leh awˬ mawˬ htawnˍ kaꞈ kaˇ kaꞈ oˇ ve BC keu ve naˍ manˇ ca keu laˇ, keu peuˬ leh caꞈ tuˉ leh k'ai a teˇ taw kaꞈ k'o nawˆ baˬ peuˬ sheˍ ve ceh te k'o, a ma te chi hk'e k'ai leh taw leh, naˍ manˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi leh BC keu cawˇ ve chi DC keu la ceh k'o, yaꞈ sheh htaˇ naˍ manˇ keu g'aˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ ca nyi leh oˇ, paˉ maˬ ca k'awꞈ nyi leh naˍ manˇ keu hpiˇ la ceh k'o, BC keu kuiˬ awˬ hk'aw lo DC keu ve le. Chi pa taw leh kaˇ oˇ ve chi g'uiˇ k'ai cawˇ cawˇ ve, kaˇ oˇ ve chi hk'a dehꞈ g'aꞈ k'ai g'a cawˇ cawˇ ve nawˆ teh sheˍ ve, mawˬ htawnˍ oˇ ve hk'a dehꞈ g'aꞈ k'ai g'a cawˇ ve g'aꞈ toˇ chehˇ ve chi k'ai maˇ peuˬ nawˆ baˬ sheˍ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh naˍ manˇ keu hpiˇ ve pa taw leh, yawˇ keu kuiˬ keu cawˇ ve htaꞈ maˇ keu ve pa taw, maˇ heˆ heˆ teˇ maˬ keu a ve pa taw leh awˬ leh meuˇ mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ k'ai maˇ puiˉ puiˉ te leh oˇ nawˆ teh sheˍ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, choˬ kaˬ lo awˬ bon g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve awˬ ti htaꞈ chehˇ cawˇ ve law k'o awˬ bon g'a ve k'o, อยู่ให้ถูกที่ le. Awˬ ti cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ law k'o hk'e leh awˬ bon g'a ve k'o, chi pa taw leh awˬ ti cawˇ kuiˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ ti le. Haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ na ve, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ti htaꞈ maˇ chehˇ ve. Nawˬ chehˇ hpiˇ leh, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw nawˬ chehˇ cawˇ a law k'o, nawˬ g'a cawˇ ve awˬ bon oˇ ve nawˬ maˇ g'a. Nawˬ g'aꞈ toˇ chehˇ ve kaˇ chaw, nawˬ BC keu a ve DC ca keu law k'o, g'aꞈ maˇ g'a leh nawˆ baˬ ve hk'e le le, ca suh baˬ ve hk'e le. Nawˬ kaꞈ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ g'a cawˇ ve chaw, nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˇ law k'o maˇ naꞈ laˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve nawˬ maˇ g'a, G'uiˬsha geh lo awˬ bon nawˬ maˇ g'a, nawˬ g'a cawˇ ve awˬ bon nawˬ maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ jaˇ ve, yaꞈ nyi co kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ sheˍ k'o le. A shaꞈ maˇ la leh hk'e leh, shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui bon yehˬ awˬ ti awˬ hk'aw, kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ la haw leh naˉ ngaˬ hui ve bon kaˇ le. Ngaˬ hui ve bon kaˇ awˬ viˉ paˍ k'o awˬ viˉ paˍ, awˬ pa k'o awˬ pa hk'e le, liꞈ hpu k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi co kaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ sheˍ k'o, puiˉ ma k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e chaw iˉ kaˆ k'a ve mawˬ kaꞈ, co pehꞈ shawˉ suhˆ hpaꞈ naˆ k'o ga gaˇ jaˇ ve ce k'o, hawˉ laꞈ sheh suhˆ oˇ hk'e k'ai lo g'awˬ tawˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ puiˉ ma chaw g'awˬ tawˆ maˇ g'a law, yawˇ puiˉ law le chaw iˉ kaˆ k'a ve. Hk'e k'o hk'e leh ga laˇ gaˇ jaˇ kaꞈ ga maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, ga laˇ gaˇ jaˇ kaꞈ ga maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ bon k'oˆ ve chaw hk'a biˇ hk'a shiˆ cawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ ceuˬ ceuˬ le maˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve nawˬ te piˇ leh yawˇ hk'aˬ ma g'a mehˆ, nawˬ maˇ te piˇ leh yawˇ htawnˍ ma shonˇ mehˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le biˇ chehˇ ve, nawˬ te maˇ te kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon ve, nawˬ ngaˬ maˇ awˬ bon naꞈ la gaˇ jaˇ ve a. G'uiˬsha k'oˆ ve a, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o ngaˬ hui awˬ ha mawˬ tuˬ awˬ pon hpu kuˉ piˍ awˬ hk'aw hkaˆ tawˆ leh hpu loˍ ve chaw, hpu piˇ tuˬ ve chaw G'uiˬsha chaw laꞈ sheh chehˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma chaw chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve awˬ ti htaꞈ ngaˬ huiˉ ma maˇ chehˇ cawˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha hkaˆ tawˆ a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve g'a tuˬ k'oˆ a ve awˬ bon ve, nawˬ huiˉ ma maˇ g'a ve. OK, hk'e k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve g'a tuˬ k'oˆ ve awˬ bon ve nawˬ huiˉ ma maˇ g'a ve awˬ ma le. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e leh nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ ce laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ chehˇ cawˇ ve awˬ ti chi awˬ hk'e leh 10 pun teˇ pun G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ, G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve awˬ ti hk'aw nawˬ huiˉ ma chehˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve awˬ ti, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve awˬ ti hk'aw nawˬ huiˉ ma maˇ chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ huiˉ ma mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh naꞈ laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma geh maˇ k'awꞈ ce la-o le. Oˇ chehˇ cawˇ ve awˬ ti chehˇ a paˍ geh ce ve k'o, hk'e k'o hk'e leh, awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi chi hk'e le ve k'o, chi pa taw leh chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve awˬ ti htaꞈ chehˇ g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh awˬ bon g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ti htaꞈ maˇ chehˇ cawˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ bon hk'aˬ ma laˬ kaꞈ, awˬ bon hk'aˬ ma mawˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi chi hk'aw lo mawˬ. Chi pa taw leh awˬ bon g'a tuˬ ve chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve awˬ ti chehˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ti chi awˬ hk'e leh, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na ve, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ chi Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi, dawˇ hk'aˇ te aˉ k'o yaꞈ k'aw laˬ ve mehˍ laˇ. Dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve te aˉ k'o yaꞈ k'aw laˬ ve, yaꞈ k'aw te aˉ k'o mui a ve k'oˆ ve lehˬ, chehˇ tiꞈ a ve shehˆ ceuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve, yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'ai ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve k'o, hk'e k'o Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ taˇ heꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ kaˬ lo mawˬ ve. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ piˇ ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ na ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a gaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a gaˇ ve chaw, g'a gaˇ ve law k'o hk'e leh, g'a cawˇ ve chaw chi hk'e le dawˇ, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve k'o chi hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ le, ngaˬ hui mui a leh shu awˬ lawn maˇ daꞈ ve k'o chehˇ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui shu awˬ lawn hk'aiˉ chehˇ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui k'ai leh shu mawˬ moˍ hpaˇ e tuˬ te ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui k'ai leh shu maˇ cawˇ daꞈ e tuˬ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui k'ai leh shu pa haˉ cawˬ e tuˬ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui te, ngaˬ hui k'oˆ leh hk'e leh shu nyi ma maˇ sha tuˬ ve, dawˇ hk'aˇ piˇ ve, k'oˆ chehˇ ve awˬ ti chi hk'e le kuiˬ awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve k'o chi haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve le. Luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve maˇ heˆ. Luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi hk'e leh awˬ bon maˇ g'a ce. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon maˇ g'a. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon maˇ g'a. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve ceh ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh, awˬ bon g'a ve, ha lehˬ dawˇ sha ve g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ le k'awꞈ k'awꞈ e shaˍ. Aˍdanˍ ve Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ a htaˇ, Eˇvaꞈ geh awˬ neˇ chi awˬ hk'e leh vuiˬ te laˇ leh, vuiˬ haꞈ cuˇ laˇ leh, vuiˬ haꞈ yehˇ laˇ leh awˬ hk'e leh Eˇvaꞈ ca beˬ la ve. Neˇ chi awˬ hk'e leh vuiˬ te laˇ leh Eˇvaꞈ geh gaˬ la htaˇ hk'e k'oˆ le, Yoˬ leh a, G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ aˬ hko hk'aw cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve k'o, neˇ chi teˇ pawˆ teˇ laˬ leh Eˇvaꞈ, oˇ iˉ shiˍ chi hk'a cawˬ hk'a peuˬ g'a shaˉ ca nawˬ caˇ tuˬ teˇ teˇ yoˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Yoˬ leh a k'oˆ ve, yonˍ maˇ g'a tuˬ ve, ทำให้เกิดความสงสัย a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a tuˬ ve, dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw g'uˇ suhˉ la ve k'o, neˇ chi dawˇ nyi tuˬ ve le. Yoˬ leh a k'oˆ laˇ ve, yoˬ laˇ k'oˆ laˇ ve, yoˬ leh a, nawˬ meh chi hk'e te k'oˆ ve, nawˬ chi hk'e te k'o chi hk'e k'ai ve yaˇ, oˇ hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ la ve yaˇ, nawˬ dawˇ a ve chi hk'e daꞈ la tuˬ ve, nawˬ chi hk'e te k'o k'oˆ ve, a leh a, nawˬ dawˇ a nyi, nawˬ dawˇ chehˇ ve nyi, nawˬ te chehˇ ve nyi cawˇ a leh a, nawˬ chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ k'oˆ hk'e le te k'o, awˬ moˍ hpaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ hk'e le te k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, dawˇ hk'aˇ g'uˇ suhˉ loꞈ la ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 42 chi haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh, heh puiˉ hk'aw chehˇ a htaˇ hk'e neˇ laˬ leh, nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ law k'o, le, nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ law k'o, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ law k'o, haˉ pui shiˍ awˬ chi yeˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ. Dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw leh, awˬ yoˬ le, ngaˬ meh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yaˇ, a ma te hk'e meuꞈ jehˇ chehˇ ve le, le, dawˇ tuˬ ve teˇ pawˆ tuˬ nawˬ neˇ hk'aw dawˇ hk'aˇ ca keu la ve, neˇ chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ beˬ ve lawˇ ve, chaw yaˇ te luˬ te sheˆ ve chaw, awˬ hk'aˇ maˇ pa e laˇ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ co-e htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te k'o, yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve. Chi hk'e le kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ maˇ shaˍ tiꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi a yiˇ maˇ te leh maˇ shaˍ tiꞈ leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh chaꞈ chiˇ ve dawˇ hk'aˇ, chaꞈ chiˇ ve kanˉ hk'aˇ, chaꞈ chiˇ ve dawˇ hk'aˇ keu laˇ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na leh, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ na laˇ k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la ve k'o, hk'aoˍ tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve le. Maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ guiˇ htaˇ, oˇ ve Jaˍmaˍniˍ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ dawˆ pehˍ htaˇ, Jaˍmaˍniˍ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw hk'e le ve kanˉ g'a ve le k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ hk'aiˉ leh g'aˇ hteꞈ hpiˇ cuˉ leh maˇ daꞈ ve luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve cawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ le. Oˇ ve Saˍtanˍ g'aˇ hteꞈ te tawˆ ve naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve maˇ daꞈ, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chi hk'e ve maˇ g'a dawˆ pehˍ cawˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chi hk'e te puiˉ jaˇ ve, oˇ hk'e te puiˉ jaˇ ve k'oˆ leh, awˬ maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ kuiˬ ve heˍ ve le. G'awˬ k'oˆ kuiˬ g'awˬ heˍ kuiˬ le, le Saˍtanˍ g'awˬ te tawˆ g'awˬ te tawˆ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ k'awꞈ yonˍ ve cawˇ yawˇ k'oˆ ve le. Yawˇ k'oˆ jaˇ sheˍ leh, yawˇ te jaˇ sheˍ leh, yawˇ kanˉ oˇ ve g'a pa taw g'awˬ te leh, yawˇ g'aꞈ k'awꞈ yonˍ ve cawˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw chi oˇ hk'e hpehꞈ ve a le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, hk'aˬ ma te leh G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a ve le k'oˆ law k'o, hk'aˬ leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˇ leh, hk'aˬ hk'e le awˬ ti le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ g'a kuiˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi g'aˇ hteꞈ yuˬ tiˍ leh, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh ve pa taw, kanˇ paˆ cawˬ tcuh ve pa taw, awˬ leh meuˇ kanˇ paˆ cawˬ la ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ law k'o hk'e leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, maˇ naꞈ maˇ na ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ loꞈ la tcuh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ taˇ cawˬ tcuh, yuˬ baˆ le. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ law k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e hpehꞈ la ve k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca k'oˆ puiˉ leh, chaw yaˇ chi teˇ nyi kanˇ paˆ shehˆ pawˆ cawˬ ve mehˍ hk'e awˬ la ve le. Kanˇ paˆ shehˆ pawˆ cawˬ ve mehˍ nawˬ kanˇ paˆ cawˬ htaˇ teˇ hkui k'oˆ cawˇ ve k'o lehˬ, oˇ hk'e hpehꞈ la ve mehˍ k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh teˇ nyi ve kanˇ paˆ shehˆ pawˆ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, nawˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ k'oˆ a k'o oˇ hk'e hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o nawˬ oˇ hk'e te yonˍ k'ai ve pa taw leh, chi pa taw leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw nawˬ loꞈ e ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw nawˬ loꞈ e ve. Chi pa taw leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui taˇ chehˇ taˇ dawˇ nyi k'oˆ jaˇ ve le. Taˇ dawˇ nyi. Dawˇ nyi peuˬ a law k'o, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui kaˇ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˉ hk'aw loꞈ la leh, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ uˉ peunˍ a law law k'o hk'e leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te laˇ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le hk'e k'o hk'aˇ chi hpehꞈ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le hk'e k'o awˬ ceuˬ chi biˇ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le awˬ ceuˬ chi tawˆ la tuˬ ve hk'e awˬ laˬ ve le. Chi pa taw leh, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ taˇ na yuˬ k'oˆ ve chi hk'e leh, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw loꞈ la ve htaꞈ a yeˇ taˇ te. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw daꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ma loꞈ e leh, ngaˬ hui ma kaꞈ oˇ kaˬ lo pawˇ leh, ngaˬ hui ma awˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ kanˇ paˆ cawˬ la tuˬ ve taˇ te. Leh maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ g'a ve oˇ ve te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ dawˇ a nyi. Liꞈ hpu hawˍ ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha loˍ cawˇ ve yoˬ laˇ. Nawˬ g'a ve dawˇ hk'aˇ oˇ ve nawˬ te tuˬ ve oˇ ve kanˉ, nawˬ kaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, nawˬ htaꞈ te k'oˆ laˇ ve nawˬ dawˇ hk'aˇ g'a kaꞈ taˇ te loˬ. Lehˬ, awˬ lawn k'o choˬ kaˬ lo k'oˆ ve chi, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ na ve, haiˬ ve chaw yaꞈ k'aw maˇ toˇ ve k'o, maˇ k'ai ve le. Oˇ hk'e le ve chaw htaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh, haiˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai law k'o le, haiˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Leuˉ leh choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, haiˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mui ve, htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw laˇ htaꞈ ma uˉ peunˍ ve maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ leh paˍ hto aˉ chehˇ ve k'o na, nawˬ kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ ca mui awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ paˍ hto aˉ paˍ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ dawˇ maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kaꞈ dawˇ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui kaꞈ k'ai leh, ngaˬ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ teˇ g'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo pawˇ a ve. Chi pa taw leh chi hk'e le te ve htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ bon maˇ na, awˬ bon maˇ g'a, ha lehˬ dawˇ sha ve maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ g'a k'oˆ leh, choˬ kaˬ lo hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yuˬ tiˍ g'a tuˬ le? Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le? Chaw awˬ hk'aw, awˬ hawˉ, ka naˉ nyi ma awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, chaw oˇ hk'e le ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ law k'o, maˇ daꞈ ve daꞈ ve ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve, G'uiˬsha loˍ cawˇ maˇ cawˇ ngaˬ hui shiˍ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ law k'o, daꞈ ve tiˉ mawˬ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, maˇ daꞈ ve kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ ca tehˆ nyi tuˬ maˇ cawˬ leh, chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve hk'e le cawˇ caˇ leh a shu ve awˬ to chaꞈ nyi leh, peˬ pa tuˬ ve a shu awˬ to chaꞈ nyi leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ la uiˍ la tuˬ ve te ve chaw chi hk'e le ve chaw hk'e leh, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ baˬ g'a ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te law k'o hk'e leh, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ g'a ve, chi hk'e le ve chaw hk'e leh g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ kaꞈ maˇ nawꞈ k'ai k'o, yawˇ ve awˬ hpaꞈ kaꞈ maˇ nawꞈ k'ai hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ e kehˬ cawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chi teˇ hkui maꞈ kaꞈ hpehꞈ jaˇ leh, chi htaꞈ kiˬ kaꞈ maˇ daꞈ leh, chi te ve kaꞈ maˇ g'a, oˇ te kaꞈ maˇ g'a, chi kaꞈ maˇ g'a, oˇ kaꞈ maˇ g'a, chi kaꞈ oˇ maˇ g'a, oˇ kaꞈ oˇ maˇ g'a, choˬ kaꞈ k'ai maˇ g'a, oˇ kaꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw chi hk'e te k'oˆ chehˇ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ oˇ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ, iˉ kaˆ hk'aˇ suh yaꞈ e ve hk'e le, a kaꞈ shehˍ oˇ ve hpehꞈ la chehˇ ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'ai ve awˬ moˍ lonˉ chi ve le. Awˬ lawn k'o hk'e le ngaˬ hui maˇ kaꞈ yuˬ le, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi daꞈ la maˇ g'a k'oˆ, nawˬ te kaꞈ maˇ g'a, caˇ maˇ g'a, dawˬ hawˉ maˇ g'a, teˇ ceuˬ le le kaꞈ haˍ leh k'oˆ ve ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Chi hk'e k'oˆ ve a pa taw leh ngaˬ hui ve chaw nawˉ e kehˬ k'ai cawˇ kaꞈ nawˬ tiˉ shiˉ e te la leh mvuhˇ k'o hpaꞈ piˍ k'ai ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'ai haꞈ ve teˇ-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le te hpanˍ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai kaꞈ, yawˇ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha chaw maˇ ga laˇ g'a laˇ, G'uiˬsha chaw awˬ bon piˇ laˇ maˇ g'a laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha a yeˇ te leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha g'aˇ va law k'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve chaw hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ zuhꞈ ehˍ huˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ g'euˆ tawˆ la tuˬ ve nawˬ hui maˇ hpehꞈ g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw, a yuˬ le, chi hk'e le, hk'e le, a haꞈ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o uiˉ aꞈ k'ai ve teˇ hk'aˇ le. Maˇ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ lawn k'o nawˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'aˇ suh paˇ k'ai ve, miˬguiˬ hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ te chehˇ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai ve, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chi hk'e te maˇ heˆ. Teꞈ a ve ngaˇ chaw iˉ kaˆ hk'aˇ suh maˇ lonˉ chi ve ceˇ. Suh a ve ngaˇ chaw iˉ kaˆ ve lonˉ chi leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ gaˬ k'oˆ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ ve ngaˇ chaw iˉ kaˆ hk'aˇ suh maˇ lonˉ, iˉ kaˆ yaꞈ e chehˇ ve maˇ lonˉ chi ve, iˉ kaˆ yaꞈ e chehˇ ve yawˇ taˆ e ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ k'ai yaˇ piˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aw chiˇ nyi leh bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve hk'o, G'uiˬsha ngaˬ hui ga laˇ sheh ponˬ laˇ tuˬ tehꞈ dawˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui zuh e te chehˇ law k'o, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ hpaꞈ nawˉ e G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ lo chi hk'e te ve chaw hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve chaw ha lehˬ dawˇ sha ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ bon g'a ve hk'e le hkeu ve awˬ ceuˬ kaꞈ chaw hk'aw lo k'awꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui chehˇ kuiˬ taˇ chehˇ, yawˇ hui dawˇ hk'aˇ taˇ yuˬ k'oˆ ve chi a ma pa taw leh le. Awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha hkeu ve luˬ ve sheˆ ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw hk'aw lo awˬ leh meuˇ hpawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve g'a chehˇ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw chehˇ kuiˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ kuiˬ ngaˬ hui chehˇ ve. Chi pa taw leh luˬ ve sheˆ ve chi ngaˬ hui maˇ g'a tuˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh lo keunˍ daꞈ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui na g'a ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ g'a ve hk'aˇ suh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh, hkui ve htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ kaꞈ kaꞈ ceuˇ caˬ teˇ maˬ maˬ maˍ chehˇ-aw le. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve yaˇ maˇ na maˇ gawˬ hk'e awˬ laˬ ve le. Nawˬ leh haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve yaˇ awˬ hk'e leh maˇ haˍ maˇ g'awˇ k'oˆ leh, chi hk'e le ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh awˬ maˍ chehˇ ve ceuˇ caˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve le. Oˇ ve ngaˬ hui chaꞈ nyi leh maˇ naˬ maˇ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aw tawˆ la leh maˇ naˬ maˇ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le hpehꞈ g'a ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve le. Haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve maˇ na ve, haiˬ ve yaꞈ k'aw maˇ toˇ ve, haiˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ chehˇ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ a leh a yeˇ te chehˇ ve, tcuhˉ nawꞈ a ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ nawꞈ laˇ shaˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ shawˍ hawˉ k'aꞈ k'oˆ teˇ ceuˬ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hawˉ k'aꞈ k'oˆ meh meh laˇ. Hawˉ k'aꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi nawˬ mvuhˇ shawˉ hpehˇ a k'o hk'e leh, hpehˇ peuˬ a k'o hk'e leh, awˬ tcuhˆ caˇ ve peuˬ nawˉ e ve chi yawˇ caˇ ve zuhˇ ve chi yawˇ g'aˇ hteꞈ tcuhˆ caˇ keu k'ai ve k'o le. Tcuhˆ caˇ keu k'ai leh maˇ behˇ mehˍ yawˇ caˇ g'a ve hk'e le yawˇ caˇ keu a ve. Oˇ mehˆ g'uˬ hehˉ htaˇ, mehˆ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ k'awꞈ la lo hkawˆ hk'aw chehˇ htaˇ, yaꞈ shu htaˇ yawˇ teˇ naꞈ htaˇ caˇ keu a ve maˇ behˇ ve zuhˇ teˇ g'uiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ aꞈ tawˆ leh meuˇ ehˍ behˇ leh k'awꞈ hehˆ dawˬ ve. Chi pa taw hawˉ k'aꞈ mehˆ g'uˬ hehˉ ve laˇ, mehˆ kaꞈ jehˇ leh zaꞈ laˇ. Oˇ hk'e te a htaˇ k'o, yawˇ mawꞈ k'aw oˇ ve chi awˬ hk'e leh g'aˇ hteꞈ behˇ chehˇ ve chi, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ yawˇ caˇ ve zuhˇ ve maˇ behˇ behˇ te hehˆ dawˬ ve k'awꞈ aꞈ tawˆ leh behˇ chehˇ ve k'o, meuˇ ehˍ k'awꞈ te behˇ leh yawˇ awˬ to awˬ bon g'a tuˬ te ve. Hk'e k'o hk'e leh, meuˇ ehˍ k'awꞈ te behˇ leh yawˇ awˬ to awˬ bon g'a tuˬ k'oˆ te ve k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ, oˇ hawˉ k'aꞈ zuhˇ caˇ keu a leh k'awꞈ aꞈ tawˆ la leh behˇ meuˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hehˆ dawˬ ve hk'e le te k'o, nawˬ g'a kaˇ ve liꞈ hpu, nawˬ g'a kaˇ ve, nawˬ g'a g'aw ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve caˉ daꞈ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ cawˇ caˇ leh te k'o, oˇ hk'e te ve law k'o, awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ te leh, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve haiˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ law k'o, luˬ ve sheˆ ve hkui ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui caˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ. G'uiˬsha gu teh ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ ve chi yawˇ ve awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve na-e la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ shaˍ awˬ to g'a tzuhꞈ g'a hk'aw ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'a sheˆ g'a tawˆ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˍ laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peu leh, hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon chehˇ ma. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve a shu awˬ to ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to g'a naˬ g'a hk'aw ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ na-e laˇ peuˬ, haꞈ shaˉ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ lawˬ ve hk'e le, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hk'a piˇ ngeuˍ keu laˇ, haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, sheh yuˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ hk'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ mawˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ peˇ g'uiˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ laꞈ sheh chehˇ maˇ hpehꞈ. G'a peuˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e, caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le yawˇ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ leh dawˬ k'oˆ ve hk'e, nyi ma hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ a veuˬ. Chi teˇ hkui ha pehˇ hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, k'a meh naˍ baꞈ 355 htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˍ leh ngaˬ hui hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.